parqué entre des bancs de chêne, au coin d'église. Qu'attiédit dit puamment leur souffle, tous leurs yeux vers le cœur ruisselant d'ori et la maîtrise au vin gueule gueulant. Les cantiques pieux, comme un parfum de pain, humant l'odeur de cire, heureux humiliés comme des chiens battus, les pauvres au bon Dieu, le patron et le sire, tant de leur orimus risible et têtu. Aux femmes, c'est bien bon de faire des bancs lisses après les six jours noirs où Dieu les fait souffrir. Elles bercent tordues dans d'étranges pelisses des espèces d'enfants qui pleurent à mourir. Leurs seins crasseux dehors, ces mangeuses de soupe, une prière aux yeux et ne priant jamais, regardent parader mauvaisement un groupe de gamines avec leurs chapeaux déformés. Dehors le froid, la faim, l'homme en ribote, c'est bon. Encore une heure après, les mots sans nom. Cependant, alentour, jeunes nazis chuchotent une collection de vieilles affanants. Ces effaréissants et ces épileptiques dont on se détournait hier au carrefour, et fringalant du nez dans des micelles antiques, ces aveugles qu'un chien introduit dans les cours. Et tous bavant la foi mendiante et stupide, récite la complainte infinie à Jésus. Qui répond au jauni par le vitrail livide, loin des maigres mauvais et des méchants pansus, loin des senteurs de viande et d'étoffe moisie, farce postrée sombre aux gestes repoussants et l'oraison fleurie d'expressions choisies, et les mysticités prennent des temps pressants. Quand des nefs où périt le soleil plie de soi, banal sourire vers les dames des quartiers, distinguer ô Jésus les malades du foie, sans baiser leurs longs doigts jaunes,